Modern leaders. It's not just their ability to reason that we value, or their eloquence. It's more than their intelligence that we admire. What truly matters is their humanity. Just like modern leaders, the LS is human at heart. Every aspect of the Lexus LS is crafted around you, engineered to a higher standard, the human standard. The new 2021 Lexus LS. Experience amazing at your Lexus dealer. Bienvenidos al podcast de Meditación para Dormir, un podcast diferente donde encontrarás una meditación y un cuento para reflexionar. Si quieres encontrar un podcast que te ayude a descansar y a relajarte, este es tu sitio. Piensa en este podcast como tu momento para desconectar del día y conectar contigo. Si te ha gustado, me ayudará mucho que le des un like y no olvides suscribirte. Sube el volumen que empezamos. Antes de empezar con la meditación y el cuento, me gustaría invitarte a que te suscribas a mi página web www.meditacionparadormir.com. Así podrás recibir el podcast Day. En estos mails me gusta compartir contigo reflexiones, experiencias y diferentes temas que estoy segura que te ayudarán en este camino hacia el bienestar. Túmbate y ponte cómodo o cómoda. Cierra tus ojos. Siente cómo tus músculos se van relajando. Nota cómo tu respiración va siendo más y más pausada. Ahora retén el aire durante 3 segundos y posteriormente expúlsalo lentamente. Vamos a repetirlo 3 veces. Comenzamos. Primero, inspira profundamente, retén el aire 3 segundos. 1, 2, 3. Y expúlsalo lentamente durante 10 segundos. Ahora repetimos. Inspira profundamente, retén el aire 3 segundos. 1, 2, 3 y expúlsalo lentamente durante 10 segundos. Finalmente, inspira profundamente, retén el aire 3 segundos. 1, 2, 3 y expúlsalo lentamente durante 10 segundos. Muy bien. Ahora voy a contar del 10 al 1. A medida que vaya contando, te relajarás aún más. 10, 9, te relajas más y más. 8, 7, la relajación es muy profunda. Estás muy calmada o calmado y muy tranquila o tranquilo. 6, 5.
Déjate llevar por las sensaciones tan profundas de relajación que estás experimentando. 4, 3, la relajación es muy profunda. 2, 1, la relajación es total. Deja volar tu imaginación y visualiza una playa que conozcas y que te resulte muy agradable su recuerdo. Escucha las aves marinas. Tómate unos instantes para recordar y proyectarte mentalmente en esa playa. Imagínate ahora que estás tumbada o tumbado en la arena, una arena fina y blanca. Tocas la arena y su textura es fina, está cálida, su tacto es agradable. La tocas con tus manos y con tus pies. Está cálida y es muy suave. A medida que la tocas, te va a producir sensaciones agradables de bienestar, de tranquilidad, de calma y de paz. Sigue tranquila o tranquilo, disfrutando de este día de playa que has decidido tomar y que tanto estás disfrutando. Sigue tumbada o tumbado, escuchas las olas de la playa y el sonido de las aves y pájaros marinos, un sonido profundo, agradable e inspirador. Te trae recuerdos agradables, placenteros. Este sonido es agradable, te produce sensaciones de bienestar, de tranquilidad, de calma y de paz. Cada vez te encuentras más calmada o más calmado, más tranquila o tranquilo. Te viene el olor del mar, ese olor tan característico, tan agradable, y te hace sentir mejor, te produce sensaciones de bienestar. Sigues en la playa y notas como el sol en tu cara te reconforta y te hace sentir muy bien. Percibe ese calor agradable. Tus sensaciones de relajación y de calma aumentan todavía más. Esa calidez en tu cara y en tu cuerpo te produce sensaciones de bienestar, de tranquilidad, de calma y de paz. Ahora tomas conciencia de tu respiración y notas que es tranquila, serena, calmada. Tu corazón late a un ritmo relajado, agradable, calmado. Tu pecho y abdomen están sueltos y relajados, en calma, en paz. Ahora repite mentalmente conmigo. Mi respiración es tranquila y calmada, tranquila y calmada. Siente la brisa marina cómo envuelve tu cuerpo y puedes notar justo ahora esa sensación de calma y tranquilidad.
Todo tu cuerpo ahora está completamente relajado. Lentamente te vas rindiendo a un sueño profundo, a un sueño cada vez más y más profundo. Únicamente pon tu atención en tu respiración, en el aquí y el ahora. Todo es paz, todo es amor y todo es tranquilidad. Respirando tranquilamente, sin prisa, desde este momento de calma, voy a contarte el cuento para dormir. El árbol triste. En un lugar y en un tiempo de los que no ha quedado constancia en parte alguna, había una vez un hermoso jardín con manzanos, naranjos, perales y bellísimos rosales, todos ellos felices y satisfechos. Todo era alegría en el jardín, todos estaban contentos. Bueno, todos no. Había un árbol que desde hacía ya un tiempo se le veía profundamente triste. El pobre vivía sumido en un gravísimo problema. No sabía quién era porque no daba ningún fruto. Lo que le falta es concentración, le decía el manzano. Si realmente lo intentas, podrás tener sabrosas manzanas. ¿Ves qué fácil es? No lo escuches, le aconsejaba el rosal por su parte. Es más sencillo tener rosas. ¿No ves qué bellas son? Y el árbol, desesperado, intentaba llevar a cabo todo lo que le sugerían, pero como no lograba que naciese al menos un fruto o una flor en alguna de sus ramas, se sentía cada vez más confuso y más frustrado. Un día llegó hasta el jardín un búho, la más sabia de las aves, según dicen, y al ver la desesperación del árbol, exclamó: «No te preocupes, tu problema no es tan grave, es el mismo de muchísimos seres sobre la tierra. Yo te daré la solución. Haz esto. No dediques tu vida a ser como los demás quieren que seas. Sé tú mismo, conócete bien y para lograrlo, escucha tu voz interior». Dicho esto, el búho desapareció con un rápido vuelo en la espesura del bosque. ¿Ser yo mismo? ¿Conocerme bien? ¿Escuchar mi voz interior?, se preguntaba a cada momento el árbol, inmerso en una desesperación que parecía ir aumentando por momentos. De pronto comprendió qué había querido decir el búho. Y cerrando los ojos y los oídos, abrió el corazón y por fin pudo escuchar su voz interior diciéndole: «Tú nunca darás manzanas porque no eres un manzano, ni florecerás cada primavera porque no eres un rosal. Eres un roble y tu destino es crecer grande y majestuoso. Darás cobijo a las aves, sombra a los viajeros,
belleza al paisaje, leña al labrador. Esa es tu misión. Cúmplela. A partir de ese instante, el árbol se sintió fuerte y seguro de sí mismo y se dispuso a ser todo aquello para lo cual estaba destinado por la madre naturaleza. Así, pronto llenó el espacio que le correspondía del jardín y fue admirado y respetado por todos. Y a partir de entonces, todos los moradores de aquel jardín estuvieron muy contentos. Todo el jardín fue alegría y felicidad. Preguntémonos, ¿cuántos serán robles que no se permiten a sí mismos crecer? ¿Cuántos serán rosales que por miedo al reto solo dan espinas? ¿Cuántos naranjos hay que no saben florecer? En la vida todos tenemos una misión que cumplir, un espacio que llenar. No permitamos que nada ni nadie nos impida conocer y compartir con los demás la maravillosa esencia de nuestro ser. Dulces sueños.